Kiambo tekeno kwa ino onto non kango wa Kongo dia mtotela mono wa mwaneno mono wan lekeno mono wan kundieno mono wan tekoloeno madi ya masamba manga sengenena gizi didiaka pasivotwa moke na mamundingeto ya kikonge dina volutambula embotezeno zitukidi kwa mono weno mpangi ingeta ngizi didiaka mundinga ya kikongo kiako kiangani ingeta kiako mbuta kina mvwidi mbuta idinavo mono kinavo ekikongo indingame ya kudivuila idina ya isa tumbuluila mnandinga ya kikongo idinavo unu ngizi didiaka ngizi di mambu meno kwako ya ilumbu akitata ntelameni kanchi kitelameni akitata nkatuko vodi ambu dinavo vokwa yetu akinengwa dina telama kilumpe telama vova nkuza vova vokwa kitata mpedina telama ngiza vova vodi ambu diambo tedina tu budi diomoko wauna difuanukine vodi ambidina tufete kuza telama mpe tuavovela vo tuatumba dio diambo dina kitumwene diambo teko dina vo unu ngizi didiaka kitata kia dienkenda yeyeto mpediaka kinengwa kina ivovanga vo enjola kelensa kutu kitulanga mpofoko kadi unabevovanga vo njola mpofoke kalanga njola mpofoke kalanga kanti vene mama kaka ketulensa kalanga mpofoko tuyambwidi kaka munancha njola beta kutuvanga emambo mambi munancha njola beta kutuvangulo wana munancha njola ketulendi sanati nanga njola mpile yoko tufute zola nanga kadi njola zizole zikalanga enjola ina ivovele nkanda nzambi vozola mpangya kubonsonge kibeni kanti inampedi akayenjola ina ikutunatanga vo twakituka nkento yoyakala njola ya mbundwa ntima ediambu ngizivovelo vava mwana nkento mmosi wakalavo wadi utila kwa ndikala yowana ni atatu kadi utila mwana ni antente sendumbelele unatuluka kala wayo yakala kautayani wana bavambana wabaka eyaka adiankaka kanti yakala edi adina bakinu ntete munakikundi munamputulukezo bevovelanga vo namorados munakifalansa vo copain muna kingelezo vo boyfriend bakinu ntete mpile yaina muna kikongo kadi mono madi ya mvovelanga ukikundi bakinu ntete muna kikundi kabasumpanene kukabavuende ntete njomosiko wakasanti dingo wanani omwana ntete kinavo otulukidi entulukilu ya mwana ndo ayo nakadi etomfi twantu tunikukini disongele vo mwana ketabuila diaka ngudiko mwana volueke vo nja ya ise iyame ketabuila diaka ngudi ketalenda diaka mwana ko ketatuluka eyanivo kinavo ndio ayo mwana mono ngudi kitakulenda ko ngamwana yakala kikilu ngamuntu mfite kumvavila yamvana mpasivo kansansa katoma kunsingi kila munanjila munanjanzola yani mwana nkento ndio yobaki dio mwana ni kauto yakala diankaka ovene kwa nkundi ani wa ubeta dia yandi onkundi ani bene ya ilumbu kabasompanene ko kabavuende tinjomosi ko kabautidi ko bakinu ntete munakinchweki bakinu ntete sakana obaki dio mwana ni ndio wadumbelele utatuluka ovene kwa nkundi anivo kala yo mwana ndio yompasi vokina vonge yo mwana yakala omwana ndio yongeye boso lenda okunsansa boso lenda okumvutulo munjila ekizowa kandi omwana nkento kavanga kizowa kadi munanzola kadi yani nzola ya kitu idivo mpofo yavaneti kwa mekyuvu yeno lwamona kweno kala enkombo yentakileke so munakuku kimosi mbazi nsiuka uzigwana mpe
entsaki nakwanikaka wowe luvane emvutu omwana nkendo ndano ubakidi omwana ni uta ndio wadumbelele utatuluka ovene kwa nkundi ano ndioyo beta dia yani eya yelumbu ovene omwana yakalampe munantima kinsoki munantima mbi munakinkadia mpemba obakidi kwani omwana kanchi omwana mpedi akaunkitwidi nani senkazani enkombo kadi nchaki yanchikidi yodia kwandi kibasukidi kaka mnadia nchaki ko yasila kaka wauna ungimitisi omwana yakala ndio yovaikanga yongudia mwana osangisi ndende ovovelavo omwana yako lodidi nsusu odidi mpedi aka maki oyimitisho mwana wawo oyani ngudia mwana mpe moma onto no mevanga manga ngudi meso mafu akaka kemonanga kaka diambuko munanitwa mwana mpe nswaswa ni yani kamona yoko enswaswa ni yani yani vo owo mono kina vombaki denjola amyantima ntonto amyantima meso mafuidi kikilu abu pia mono se impofo maonto no omwana wamvana kwa mwana yakalondo anavo ye mwana yakalondo anabikalanga kuna njwandi ekizo wake ampile yoyo kyangudie yoyo ekizo wake ampile yoyo mwana yakalandi yoyo oyimitisho mwana nkentwandi waka ngimitise ongudi mpe meso mpofo kemonanga kaka mtu aswani ko mna mwanani omwana yakalandi yoyo yanchikidi yozieta wa yo mwana ndio kenda katudise vumu lwaka ko kwa kuna kikikatu kidiko kwenda dia kakuna kwa nzole kikikatu kidiko lwaka kuna kwa ntatu omwana nkendo ndo aina kuna baenda ongu kendo aina ozeye ngudia mwana ndo aina baenda katudisa ngevumu bavangidi mpe maonso no evumu kikatu kidi vumu wake akatuka ongudi kasala zaya kaka diambuko maonso nompe malutidi kwani oyani ngudi ya mwana basompanene kwa uyo yakala diandi omwana mpe obakidi yakala diandi yankaka wasompa kwani kanjo mwana luaka kunanzo yakala semvu mimi olekena kibaka kaka lukau kiluvuanda ngako ngonde zole kaka lukau lufite vaika vokabaka kake lukau ngonde zole kaka lukau keluvuanda komunavumu lufite vaika mvula zole kala sekena kebaka nga lukau wau omwana nkazi wayakala ndio wayimitisa omwana nkentwandi kadi mkentwani wau nzomosi sebene omwana nyankazi wau wekaenda zaile mumambo yonguki kuna baenda katudile vumu bazaya nene mpe yandi wau wanzaisavo diambu kutu ngine diao kutu mwena ngavo tanta kuna moyo kuna ntima kadi omwana eno ndioyo omwana angwa kwa nkazi ovo omwana ankento angwa kwa nkazi kiadi kutu kekumvananga kibaka kako luka keluvuanda ko kibaka luka keluvuanda mono monanga nga fungo na bafite fungo yani vo bafite fungo na mna wei wau omwana yakala wasompo ndi omwana yinkundya ayakala dia mama amwana nkento kizeka akukweti luta bakisa oyakala dia sompa omwana nkundi wasedia nsanti amwana ndioyo wau onsedia nsanti walutila kala omwana wamana kuntetanga kala edioko wakatulanga omwanzi onkundi yani wau yani wasompa omwana ndioyo wau omwana nkazi ayandi tate diodio ediambu keta gyuvula ediodio diambu wau weba fete diotela yandi omwana nkazi kinavo ozeka leludi kanti wonga waniketa mona munavo veziku kovo etale mambo menavo nanga diketa bakila diketa simbila luka oko luka lwa
lwa sansuka lwa uto mwana tangu zankaka mna mambo momo bavanga yonokwana wa uketa bakisako vo zibu ilionwa kavova olongo lwa ngwani ankazifua lufua vo zibu ilionwa kavova olongo lwa mwana ndioyo fua lufua wa we bafetetela mambo momo yani ngukimpe ozaidi eziku wakatule vumo kiakina wonga wani mpeketa mona yani vo owo mono mpe wonga wa mingita mona wavova wawedio dio diambu wei bafete dio tela idina vungizi di kwa yeno bavana ntete mvutu muna kiufu kia meke okyo wei betele dio diambu wei bafete fokolela embumbe yoyo kadi mbumba waungizi di kwa yetu akento tufete zola nanga nzola kiki lufete kala mvolu zola nene omuntu lufete kala enzola kanti munancha nzola yavovela kala munancha nzola ketulenza vanga mama kivangi ko awei mono madia ngwenda bakilo mwana ameuta tuluka yavana bakala nzomosi iyo yakala dinangita vaika yani twakinu nteto akundi katwa vaiki katwa vuende nzomosiko mono kuna nzwame mbaki dio mwana ameatuluka mvene kwa yakala ngita vaika yandi kakala yani mpasivo yani vokatoma kunsanta makakankano uku hakuna kikilu tomanata kikilu ensaki wele veta munanki muna konko kya nani kya nkombo ovo baki dio madioko vetele kuna kwa nkombo onkombo bosike tungunu na kwanikako tungunu ini kedia makaya kwe yetu angudi tufete kalanga yenduenga onkento vo utilikala kalenta vanganga mambo kivangiko tufete kalanga yenduenga tufete kalanga yengangu tufete vilu zianga kikilu omayela metu engangu zetu mtete twavange diambo kemi kalanga kove omwana ke kwa papa aniko kanti kwa nkundi ako mvene kasanti la yani kadionge kuta kunlenda kwa mwana waenda sanso waenda tetwe dioko wakati luange mwanji kuna kwa yakala dita vaika yako odidi nsusu odidi yomaki yetu akento votu utidikala omwana kutu kakadila wei taikia kufete sotoka kiao ke kwa mpanja kwa mwana yakala kotuikidi omwana kansi kwa yakala dina utavaika yandi yuta vanu mwana bakala kwa ukaka yawa wole utomene kunkaila kikilo nkento wabofopi wanana oyetu ambembe unatuvuvelanga wanana wa uvutu kadiaka kwa yenu akipapa kwa yenu akipapa voa monavo kulenda kwa kusanta mwana nduno kuutidiko wadi vovaka kwa ngwani vo mone zitu kyokyo kilenda kyoko wa utale nsokyo ya mpila yoyo odidio ngudi odidio mwana odidio mwana wa umulumbo kiakilwa kinu kaka unaye ngudiani munankati kwanzo wansompa wa umwana wa uketa lenda baka kasimba luka ukolo avuanda ntamu zankaka munadiambu dio lwavanga oyeno akipapa lutufuila ngenkenda lutufuila ngenkenda vomuenevo ovo sumbu lakini avo mbote kutu wataya kwako voka vova kwa kuvo yani mwana yakala ndio voka vova kwa nivo mwana kyokyo zitu kilenda kyoko kesumu kwani kwao kesako vobunda kesa omwene nitwa ngudi wele mona yake nitwa mwana wampe oyambu ididi akampe onkundi ako kasompa kwani omwana ndioyo enza yayi kwei tutakwenda kiadi yenkenda vuwa monavo sesumbule ontima wa kwa mwana utakwenda
Kondolo kute mavove kanti kia dienkenda kikulu tu soba yeye twa kento yeye no wana makala tu soba enkadi luzeto tu soba kadi mengi se tuta seteka vavancha ntango ya mengi se tuta seteka kembote koyo yidi navo kwa kipapa ye kwa kimama kadi voyi inge yempe mwana yakalo vangiduo mwana ko vangiluo kugyangala oko ntete twavange diambu ikuluza isanga ntete twavange diambu watu songa ngonlembo kuna ntwala mimi ole kaka mita kwendo kuntwala ntatu kwa madi ya mita vutuka watu songa ngonlembo disongelevo maonto no tuvanga ngovava ivava kwa nipetu fitilamu ke diambu teko idina vo tubakila vo ingango kikilu yetwa kento enzola tufete zola nanga kanti kulendi zima meso kumakala kikilu tombe mutombe bagimitisho mwana nge kusidi mona kaka ntwaswa niko kuna kwa mwana omwana vumu kikatu ilu nge kusidi mona kaka ntwaswa niko kuna kwa mwana disongelevo mwana ndo aina kikilu kaya wankaya veta wanveta kuna kwa yaka ledi odio wawaenda kunsisa vo efunda kya ku ke mwana kautidiko waenda kwako kummonanga kwa kuntswaswaniko kwa sala mmona ntswaswaniko muna mwana akwe hidina vo tuzibulo meso oetwa kento vo tuutidikalo meso mafete kalanga kwabu ngama mwivi kwabu ngama mwivi hidina vo yeno pya kipapa dodokolo dieno dodokolo kadi luditulanga mpeva na fulu kieto vomwana kovangiluo kugyangala lako mpasi omona munantima hidina vo dodokolo vo obaki dionkento unayo wana tadilo wana babana ngase wana kukadi ketuzeko vavantia ntangwa nani usinga kuza kusadisa owana ko utidi ntangu zanka kutukebe kusadisa ko kanti wana osantidi vo watoma kubasanta bosi bekusadisa dina vo luyambulango fuasa owana ngani luyambulango ubebesa owana uzigwana yonkento vozola nsusu zolampe yetu vitwandi idina vo vozolele mono madia taiya mengina yao bwatu bwa yao kuizikovo basi vo kina vo kemono ko yabauta ya mana kubavangula nkatu diambi idina vo eke kimoko ngizide kya mpasi vo twabakila vo elongi dieto idina vo vonjambio zola odiaka bosi kuiza diaka tuzamoke nina kaka mwamundinge twa kikongo twabakila ngavo ngangu twazibudila ngavo meso meto mono madi ya kikilo meso matemo kene idina vo kwa ena onso no lumbu kyambote konso kantangwa olanda video kyaki mavimpi maku ye kwa kanda dia onso no yoyo lutoma sala